Istor. Privezioù en egor. Skrivet ha treset gant Mosca. En un tu bennak en ur galaksienn. Kerk. Dispar eo an deiz a blasenn. Spock. Yeah! Plijus ar plankenn ruilh war al loar. Kerk. Chaos! C'hoant 'm eus d'hor titich. Spock. Lâret 'moa dit chom hep evañ kement a chug plasma eurogloc'hañ. Spock. Dibabomp ul lec'h evit pradañ. Kerk. Ne welan leur diskuizh ebet. Spock. Arabat dit straniñ, hent a chom d'ober. Kerk. A-dreñv ar ruilhenn-sen e vefe dreist. Kerk. Ah! Na vat a ra! Spock. A-dreñv dit! Diwall! Spock. Ma, tomm eo bet deomp. Kerk. Ken buan all hon dije talvezet da viftek din. Spock. Promet din ne'z aimp ket en-dro morse war ar blanedenn-mañ. Kerk. Nemet pa vo ijinet ganto privezioù.